Es una locura total esto de lo que estoy por hacer. Realmente hay que estar totalmente desquiciado, pero bueno, es la idea que se pueda entender bien. Hagamos de cuenta que esto de acá, un hermoso redoblante, no es un redoblante, pasa a ser un corazón. Esto es un corazón ahora y vamos a tratar de entender esto de los sonidos cardíacos normales y patológicos. Lo voy a hacer lo más gráfico que se pueda, muy complicado, pero vamos a hacer de cuenta que acá tenemos el primer ruido cardíaco y acá vamos a tener el segundo ruido cardíaco. Vamos a poner un poquito más cerca. Primer ruido cardíaco, cierre de las válvulas auriculoventriculares. Segundo ruido, esto es normal, ¿no? El tum-tum, famoso tum-tum. Cuando uno se escucha el corazón, escucha tum-tum-tum. Bueno, es esto. Cierre de auriculoventriculares, cierre de válvulas sigmoideas. El sonido básicamente es este. Perfecto, hasta ahí, bárbaro, súper claro. ¿Qué pasa acá? Lo que está dentro del primer ruido y el segundo ruido se va a denominar sístole. Ese es el periodo, la sístole. Y yo voy abriendo un poco la continuación de alguna otra, si es que lo hago, sobre soplos. ¿Sí? La importancia de dónde cae un soplo. Cuando escuchamos un soplo cardíaco, ¿en qué fase aparece? Entonces, entre el primer y segundo ruido estamos en la sístole. Cuando aparece un tercer ruidito, que lo vamos a poner por acá, tercer ruido va a estar dentro de una fase que se llama diástole. La diástole se produce después de que se cierran las válvulas sigmoideas. Y el tercer ruido, que podemos llegar a escuchar, está presente por lo que es el llenado ventricular rápido. El ventrículo se llena rápidamente de sangre y esto es producto de varias situaciones. Puede ser fisiológico en el caso de los niños y en los deportistas principalmente, y si no puede ser patológico en el caso de una insuficiencia cardíaca, por ejemplo. ¿Cómo va a sonar? Primero vamos a hacer el primer y segundo ruido, los normales, y después le vamos a agregar el tercero. Sonaría así. Primer y segundo. Y el tercero ahora. Ese tac de ahí es el llenado ventricular rápido, está dentro de la diástole. Para complicarlo aún más a esto, vamos a agregar el cuarto ruido. Atento acá toda la gente de semiología. El cuarto ruido cardíaco se corresponde a la contracción auricular y está dentro de un periodo que se llama diástole. Por lo tanto está antes del primer ruido, después del tercero y después del segundo. Entonces está dentro de la diástole. O sea, me siento que estoy explicando esto y yo creo que nadie lo está entendiendo, pero bueno, más o menos la idea es demostrarlo. A ver, vamos a hacerlo ahora. Vamos a mostrar primer y segundo ruido, después le agregamos el tercero y finalmente le vamos a agregar el cuarto. Primer y segundo. Tercero ahora. Cuarto ahora, ¿eh? Perfecto. Si esto sucede rápido en un corazón que está acelerado, por ejemplo en una insuficiencia cardíaca, lo que se va a denominar, va a pasar a llamarse como un galope, una cadencia de galope. Se lo escucha con el estetoscopio realmente como un caballo galopando. Y sonaría algo así. ¿Sí? Es como una... como demasiado. Si ese hombre está así o esa mujer está así, hay que... urgente, la ambulancia. Conclusión. Ruidos cardíacos, es muy importante recordar entre el primero y segundo la sístole, después del segundo y antes del primero la diástole, para pasar a la próxima clase que ya veremos que es soplo.